I loke mi ke papia di e mester ta Hulanda so of e por ta por ehempel Merka tambe? Pasobra nos tin nos tin un kos ku nos ta bai kombersá un rato ku bo aki pero di loke ta trata tambe ku mas hende of mas mas direktiva di otro sportvereniging di otro klupnan ta wak abo komo e ora i un persona ku por train keeper. i ku ta dunando bo un oferta pa bo bai train nan nan keepernan e bounan. Awor, por ehèmpel, abo ku ta wak, kuantu mucha bo ta train awor aki aktualmente awor aki? Awor aki mi tin diesinko keeper. Diesinko keeper. Si, diesinko keeper. I bo ta wak tòg ku tres tin hopi potential pa tin fonan? Si, mi ta wak ku tres tin potential pa pa ta un top keeper. Klaro, na momento ku bo wak ku there's there's nothing more nan por hasi na Aruba pasobra e facilities nan no t'ei. Dus ta momento ku bo bisa no, they have to go, right? They have to they have to go pa nan sigui develop, pero di un manera mas avansá. Anto esei ta idea ku mi ta manda nan as soon as possible pa nan por develop as quick as possible i pa nan por tin e chance mas yong mas chance nan tin. Dus esei ta full e idea di, no bisa, no mester ta Hulanda so, e por ta Merca, e por ta Canada tambe, e por ta Zuid America, e por ta Asia. Dus e ta unda cu e contact t'ey, anto e ta unda cu e team tambe ta busca un keeper, dus cada team ta busca un diferente keeper. Bisa, ey, mi kier un keeper di un 93, mi kier un keeper cu ta hopi lihé cu ta bon cu su pia, mi kier un keeper cu ta links y rechts, mi kier un, dus. Tur esei ta varia. Dus na momento nan pidi mi un keeper, mi bisa ok, I got this one, esaki ta su CV. Anto nan ta wak ok, nos ta por duna un chance of no. Awor den den awor ta bin otro pregunta por ta ku por ta tin un edat range, tin un age range ku nan ta buskando of bo ta bisa ku e por val in entre bo bisa por ehempel bo bisa si tin un mayor ku tin su yu ku tin diestres aña por ehempel kual ku mi ta kere ta un bon momento pa bo kuminsa e momento tòg pasobra E ta bai un skol ku tur kok, pa su diesshete aña e lo por drenta un top. Kiko nan tin ku hasi òf kiko nan mester hasi pa nan por reach bo? No, souiso semper, manera mi a bisa semper nan por reach mi via telefon, via via social media, Facebook, bo sa, it's it's there, mi nomber, i nan por puntra mi advies, no. Mi ta haña hopi mayor, no si mi tin seis luna, awor mi tin hasi sinku luna na Aruba. Mi tin hopi mayor vooral pa no keeper so, dus hugador mes ta ta yama mi en ta puntra mi, Hey Jean-Marc, what should we do? You know, should we do this, should we do that? I na momento ku mi konseha nan, tin biaha ta un tiki harsh pasobra nos ta kinan den nos comfort zone, right? Nos ta un tiki manera, ah, pero mi ta bai laga mi trabou, mi ta bai laga tal, mi bisa, if you wanna see real development, if you want him to make it, bo mester hasi investment ei. Bo mester por bisa ok mi ta bai esaki pa mi yu, right? It's a risk pasobra no tur ta make it. Pero bo ta duna e oportunidad pa por make it si. E ta manera un scouting normal den cualkier otro deporte, no? Si. Nan ta duna bo chance awor aki, ey, nos ta paga bo scholarship pa bo, nos ta regel tur cos. E ta bai via e development di training tambe, e persona tambe kiko ta su karakter, kiko ta locual cu e kier, kiko e mucha kier of kiko e hungador kier. Anto mi ta kere ku as long as bo ta believe den lokual ku bo ta believe den dje, mi ta kere ku no tin ningun problema ku bo por reach unda bo ke reach. Awor den e kaso aki abo a mak mei hopi, nos a entrevista bo kaba den varios okashon, bo a mak mei ku hopi team, tin biaha manera bo ta bisa tin biaha bo ta yega un momento ku bo tin ku laga tur kos i bai. Locual cu ta bo soño, pasobra mi ta bisa cualkier team cu tuma bo e fonan e ta un soño come true, e ta dream come true, pasobra e por ta Santa Fe, modo di bisa mes di di Colombia, of e por ta Medellin, e grupo, bo sa kimen, e por ta cua cua lugar cu ta, pero cu a habri porta ta pasobra nan ta wak algo den bo. Ke men e ku pregunta ta keda e ora ei, bo ta kla p'e? Bo ta kla pa lokual bo ta soña p'e? Pasobra djeinana bo ta bai yaba mas kout, mas hende ta bai wak bo afó, noem maar op. I si nan por djis bai riba e story di Ter Stegen, bo por haya sa hopi kos. Òf nos bai un tiki mas leu, Van der Sar. Tambe. Van der Sar tin un storia, no? Sí. Esun ku no sa e storia di, segun mi e yama Marco van der Sar, no? Marco van der Sar? E Paul van der Sar? yama, ah, shoot, Edwin van der Sar. Edwin van der Sar. Si bo wak e storia di Van der Sar. Si bo bai, anto e bo ta, e ora ei bo ta bai bin sinti, bo ta bai kippenvel. I si bo skucha di un ku ta papiando ku nos ogi live mes tambe, tambe por bisa bo ku na momento ku bo haya djis one call, anto bo tin ku biaha mañan. Ke men no tin no tin choice di dispidí, bisa mami, otro no esaki ta e e kon bai suave? Ku Esaki te ku nos ta dispidí, ku ku nos tin un chèns pa tòg get together, no. Ku nan ta bisa bo e one call aki ta un call bo por bin mañan sí òf no. Sí, sí. E ora ei bo mester tin kontesta kaba. No, e ta asina, no, e ta asina. Anto pa djis trese bèk e storia, a ta tin un tempu ku mi no ta tin club, no. Mi ta ta traha na un restaurant na Hulanda. Anto. Mi ta ta duda di mi mes, mi ta ta duda unda mi ta bai yega, si mi ta bai yega, kiko ta bai pasa, pero asina mes mi a sigui pusha, right? Mi traha seis luna den restaurant, mi a meet diferente futbolistanan profesional, ku kada bia ku nan drenta e restaurant mi ta bisa one day bai ta mesun ko ku nan, you know? Sowieso. And despues di un luna mi a haña yamada pa bai Zweden. Wow. And that was it. Dus. I i den friu. Sí, korekto. Den friu. Dus, eh. Awoki, pa esnan ku ta skuchando, tin e bon notisia di e esun di afó. Konta nos un tiki mas di e development, kiko ta e bon notisia di kon e ta bayendo? Sí, ami ta wak komo un bon notisia. Wak, e no ta un, un, e no a firma ningun kontrakt ainda, pero mi si ta wak komo developing, right? Ta developing. Dus, Esei kiko esei ke men? Esei ke men ku tin ya e e ta e ta bezig ta train ku un club na OIC Roosmalen. Tin diferente agentnan a approach e kaba. Anto ya dor ku ami ta su representante ta bin bisa mi. I djadomingo ku ta bin e ta bai un training pa hunga un wega anto einan dos scout ta bai wak di di teamnan basta grandi. Dus esei pa mi ta great news pasobra dos luna pasá e ta aki nan na Aruba ta pensando ke ta bai hasi ku su bida anto awor aki e ta na Hulanda showcasing su talent pa pa e por wòrdu gescout. Wow! Wow! Awor den e kaso aki manera bo ta manera bo a kai bisa bo a bisa un kopi importante. Pakiko nos ta kombersá esaki? Pasobra esaki ta lokual ku Aruba falta. Aruba falta Aruba falta pa mi Aruba falta hopi e momento di ban p'e. So e ta dushi pa bisa si pero nos no ta haya chèns ku kiko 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 no pero awoki ta e oportunidat. Manera den beisbòl awoki ta e oportunidat ku hopi hende por a shine pa tòg pa bai afó. Bo tin awoki den e natashon tambe, e natashon tambe tin hopi. Awor ta yaba ku un un koi tennis ku ta na kaminda tambe ku ta birando mas grandi na Aruba. Ku a bin yen diferente awor. Bo manera ke men mi ta kòrda un tempu tin badminton, bo tin diferente ke men nan bo ta bai beach tennis a bira un lokura awor, algu internashonal. I bo ta haya bo awor aki ku Turner a bai mas leu ekstremadamente ku Aruba ta biniendo ku medalianan. Futbòl ta keda einan. Awor mi ta haya ku esaki lo ta un oportunidat si Jean-Marc no solamente ku awor bo ta hibando un keeper afó, pero mi ta kere ku ta bai tin teamnan ku ta bai bisa bo bo lo por scout un par di hungadó mes en general pa nos. Kiko ta e lokual ku ta e rekisitonan pa ku Aruba mester di esaki? Awa, da, bo, bon ku bo ta bin riba e punto ai paso mi, mi ta ta discussing esei dos siman pasá ku, ku un, ku un mayor, bisando nan ku, wak ta yega un momento ku mi ta bai bek riba esun di training ku nan tin 12 aña ta train ku un club. I nan tin kuater luna ta train ku un academy. Anto nan ta bisa mi, you know, nos ta wak real development den e academy. Anto einan mi ta bisa, einan e mayor, e mayor tin ku tin e e responsabilidat di bisa si ami ta wak real development den un kaminda ku mi ta beta investeer pa mi yu ta aden, Total. right? Mi ta zorg pa esei ta su prioridat number un, right? Anto einan ta bin e dilema di ku pa traha ku clubs, pa traha ku, bo sa, pasobra ta mesun ku e bai su mi academia, anto e ta train, anto despues e bai, ban bisa RCA, Dakota, Britania, e bai un club, clubnan ta bisa ya, pero e mester yega na tempo paso, bo sa, pero na e clubnan no tin keepers training. No. Na e clubnan no tin un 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 top facility, nan no tin, dus tur esei ta traha den desbentaha di e hugador, right? Anto. Esei ta jammer pasobra nan ta haña top training na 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 academy y despues nan ta bai hunga riba Santo. Right? Dus nan a haña kon pa an neem e bala aan, nan ta haña kon pa kon pa bula the right way, kon pa bula ku techniek y despues nan ta bai riba Santo. Anto esei ta loke ta jammer. Anto mi ta contento si ku tin par di proyecto andando ku nan ta bai pone veld di turf etcetera. Bon, Ku great. mester, mester. Ta solamente bon pa e hugadornan. Pero pa bai bek riba esun di development, ta hopi fácil pa saca un superstar anto hiba e Hulanda. Pero ta hopi moeilijk pa bo crea un superstar. Juist. Right? Anto esei ta loke, Total. esei ta loke ta, ta, ta un, un dilema akinan na, na Aruba. Awor den baha un yamada di bo mes, pero nos no ta bisa kiko ainda, pero baha un yamada pa bo bai train keeper nan efonan y basta hopi tambe ke men kiko ta e pensamiento bo pa Jean-Marc kiko ta e next step pasobra bo bo tin un academy kinan ku ta bayendo bon y bo tin un decision pa bo mes tambe si bo tin ku pensa riba bo mes Sí. pero kiko ta lokual ku ta next step ainda pens'é of manera ku ta bisa bo tin bo decision kaba pero tog bo bo ta bisa ku e por ta un option. No, e ta un option sigur. E ta un bon option tambe, pero mi ta kere mas mi lo kombiné. Pasobra mi ta kere mi tin algu bon kinan. Ma mi a hasi un impact na keepernan, no solamente na keeper pero na hugador tambe ku tin par eyfo ku mi ta bezig ta train. I e ta un impact basta grandi, right? Nan ta sintié, nan ta papia ku mi, nan ta wak e, dus nan ta wak ku nan ta birando mihó. And ora mi bai, si mi bai afó, right, e ta bira masa, e ta bira mas komersial. Juist. E por ta benefisioso pa mi, pero tòg mi ta keda ku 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 mi mi kier sigui duna mi parti kinan na Aruba pa e muchanan. Wow. Dus. Pero bo por combine, bo por combine, esei ta un pregunta ku mi no a kombersá ku bo ora e promé. Pero bo no por combine as in ku mientras ku bo ta train Muchanan ki nan ku por ta eifonan na unda bo ta bai lo por tin chèns ku nan ta buskando anto bo sa ku bo tin un potential keeper ku por por forma parti di e e club? Sí, sigur, sigur. Mi tin, ya toevallig tin un keeper na na Hulanda ku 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 tambe ta bezig, bo sa, ta buskando un club nobo, dus dus nos tambe ta purba yud'é hink'é den diferente, bo sa, networks, options. Anto esei por pasa na unda unda mi a bisa bo tambe. Esei por pasa einan ku mi por bisa, ah no, mi tin un keeper kinan ku tin hopi talento, right? Mi por wak ku e falta un tiki development, but he has it, dus mi por mand'é. En esei ta lo great di por tin un network asina broad rond mundu, pasobra e ta duna hopi mas oportunidat na e keepernan na Aruba, Kòrsou i Boneiru. Sí. Sí. Sí, sí. Y Aruba tin talento tambe? Aruba sigur tin talento. Tin par ekipo reinan ku prome ku nan yega mi a bisa e e. Debe tin ku traha duro riba nan. Ta wobo wak nan bo ta bisa ey they they have it coming. Sí. Sí. Awor kiko ta e next step? Bo a bisa por ehempel, bo tin un academy, tin mayornan ku ta skuchando, hopi hende ta skuchando, hopi guysnan ta skuchando, nan ke forma parti, nan ke bin serka bo. Un ban por ban pone un social media direct ku bo bo ta wak ku nan por bo nan por approach bo i bo por kontestá nan. E ta un Instagram òf e ta Facebook ku bo a bisa ey mi ke mi ke skibi Jean Marc algo mi ke mand'é bisa ey mi ta mi ta un persona ku mi kier mi kier progresá mi ta mi ta gusta e posishon ey òf mi ta un futbolista pero tòg mi kier pa bo wak kon mi ta anto unda nan tin ku bai? No, nan por contact mi riba Instagram di di JM Academy International, e yama JM Academy International, of nan por contact mi riba mi Instagram mes, Jean-Marc Antersijn. Nan nan lo hañ'é sigur. Y manera bo bisa e next step, e next step ta ta wak con grandi e interes ta keda bira di e keepernan, e e keepernan cu ta na Aruba. Sowieso ma ma meet cu tur e mayornan caba, anto nan tur kier sigui. Right, dus esei kaba ta bisa bo hopi. I ya, mane awe mes mainta mi tabatin un training ku un hugador di Canada ku ta riba vakansi kinan. Nan tin diesdos aña ta bin Aruba. I nan tin un yu chikito ku ta hunga pa un academy na na Toronto. I mi a haña nan nan a contact mi via Instagram. And nan a bisa, hey Jean-Marc, nos ta wak bo training nan, we would like you to train him for four sessions. Sa dus Esey tambe ta bin hunto cu Academy, the strength and conditioning training. No ta solamente pa keepers, pero ta pa hugador tambe. Anto esey ta loke ta haci e diferencia riba veld, e strength and conditioning training. Dus, mi sa bo, e next step lo ta evalua e interes, evalua si esaki ta algo cu ta bay bira mas grandi y anto sigui pusha. Tremendo. Tur esnan cu ta scuchando awor aki, tur esnan cu ta den sintonia, nos ta conversando pakico den e seccion aki pasobra a traves di Cool FM bo ta haya opportunities pa link up cu Jean-Marc y esaki ta e oportunidad. Nos tur sa cu futbol ta grandi na Aruba y si abo ta un futbolista of bo yiu ta hunga futbol, Bo ke reach out awor aki pa bo yu bai krese paso hopi biaha ta bisa no mi yu ta hunga futbòl pero no tin un no tin un solushon pa futuro òf mi no ta wak un futuro pa ku pa ku e e teamnan aki na Aruba pa futbòl pa bai afó pero si bo ta close the doors Bo nunca ta bay tin e chance pa bo tuma opportunities. Y esaki ta un di e opportunitiesnan. Nos ta papiando di Jean-Marc Andresen cu tin hopi contact, un persona cu mes tabata hunga den posicion di keeper, ainda por hunga ke men ke men ke men si e ta train si e ta train caba bo sa cu ainda tin aden, bo hoor? Ke men souiso. Awo den e caso aki e ta great pa bo believe. Den locual bo use tur dia ta bisa mi ke cumpra un cats nobo, mi ke cumpra e protector, mi ke cumpra co pero y bo ta bisa mi placa ta bay den algo cu mi no ta wak fruto di dje. Por ta esey ta locual abo ta pensa pero atrabes di Cool FM nos a duna bo e oportunidad, bo ta scuchando y e ta bon pa bo lag'e wak, pa laga Jean Marc wak kico bo yu tin aden. Manera bo ta manera mi ta bisa el a kai splika tambe e kualkier posishon ku tin bo ta wak kiko ta e persona i ki kon leu e persona ki por bai outomatikamente Jean-Marc tin hopi kontak tambe ku klupsnan ku por ta ta un request di por ta di un hungadó ata bo tin un hungadó pa nan i nan ta bai duna bo no kere ku nan buska un hungadó bo ta bai hunga di biaha no tin un proseso ful tras esaki uno ta mi ta sigur sigur nan ta bai duna bo un scholarship. Mi ta sigur sigur ku nan ta bai duna bo den un training, nan ta hinka bo den un training, nan ta bai wak kiko kon ta bo development tambe, kon serio bo tene pa ku lokual ta e futbòl, e deporte. I tin hopi otro puntonan mas mi ta kere ku ora bo bai papia ku Jean-Marc e por splika bo. Ke men si abo ta skuchando i bo a pensa ku no tin chèns pa bai afonan pa shine, To e ora ei awe bo ta skuchando ku tin chèns i tur esnan ku ta believe den lokual ku ta deporte aki. Djis tuma kontakto ku ku Jean Marc, bai riba Instagram GM Academy. Sí, e ta GM Academy International, anto nan por kontak mi riba nan òf nan por kontak mi riba mi page personal ku ta Jean Marc Antersijn. I mi kier a djis bisa un punto ser'e un rato. Mi tin un keeper na e academy. Anto p'esei mi ta bisa bo ku manera bo menshoná awor e mayor por ta no ta wak e investment di biaha, pero kere mi ku e mucha si ta wak e. E ta bin bisa mi, Jean-Marc, sorry ku mi ta molestia bo, pero Mi ta hopi contento cu bo a bin bek Aruba pa yuda nos. And mi ta bisa e feeling ey cu bo ta haya, ma e kippenvel ey, riba veld no, ma e kippenvel pasobra e ta algo cu mi ta sinti cu mi ta yudando. Mi ta yudando pa in the future e por bisa no, Jean-Marc ta esun cu a bin yuda nos. Juist. Tempo cu no tata tin nada pa keeper. Juist. Anto esey ta loke mi gusta sinti. Anto Juist. esey ta lo mas importante pa mi, di con mi ta laga nan sinti y con mi ta laga nan develop den den e manera no solamente futbolistico pero humano. Wow. Anto esey ta great. Super. Check it out. Jean-Marc riba Instagram, Jean-Marc Andersijn of Bo ta bai na GM Academy International. Check it out. E ta hopi importante. Skibi. Bo tin cualkier pregunta, any questions, tur cos. Si bo kier un private session tambe, bo sa di private session di training cu tur esenan, tur esenan ta posibel pa cu bo yu. Y nan tambe, Jean-Marc lo ta grabando video y automaticamente pa wak e desaroyo di cada biaha di e private session aki. Hopi importante. Cora bon cu. Algo pa investeer, si bo scucha storia di Messi mes of Di Maria, cuanto placa, kico a pasa cu nan mester a hinca, kico nan a bende pa nan por a yega na unda nan a yega. Bo bo ta bai komprondé kiko realmente ta ora ta bo bo ta bo ta soña pa algo ku bo ke logra, anto bra kuantu ku bo tin ku pasa den. Men un ta kuestion ku nos ta djis yega djawe nochi pa pa di anochi pa maña mainta, ah no, tur kos ta kla, nos ta kla pa bai hunga riba vèlt anto nos ta hunga pa ku un e tim. No, no, no. E tin su proseso i esaki ta oportunidat, chèns ku bo tin. Men prepará bo. Jean-Marc, mi ke deseá bo tur kos bon, mi ruman. Pasobra bo mesa. Nos a topa otro hopi biahe men. E next one mi ta kere ta great pa nos por kombersá ku un par ku ta bayendo e trip bo bo academy tambe ku ta forma parti bo academy pa nan mes por papia di nan eksperensia i mi ta kere ku pakiko nos ta believe esaki pasobra mi ta kere ku Cool FM por mustra ifo tambe ku no solamente di muzik pero e deporte tambe ifo ta un posibilidat ku nos Futuro di mañan por ta den exterior den hungando internacionalmente. Sí. No, sigur. Mi ta kere ku nan tambe lo gusta por bin ekspresá nan mes anto ku ku nan ta wòrdu skuchá. Vooral e keepersnan ku semper mi tin esei ku nan ta bisa nos no ta wòrdu skuchá sufisiente. Dus mi ta kere esei ta hopi importante pa nan tambe i mi ta haña great ku Cool FM por support e academia, no solo e academia sino tur deporte na Aruba. Dus esei ta lo mas importante. Sigur sigur. Nos teo. Jean Marc Andreseno. A través di Cool FM a scuchele y si bo a caba di scucha e ultimo parti aki nan bo no a scucha full e conversacion y e interview. Djis bai riba Facebook page di Cool FM, bo ta bai trace, bo ta bai check mesora e interview di nos unda ku nos a kombersá na e puntonan prinsipal, kiko ta lokual ku ta importante i kiko ta di development di bo yu komo hungadó, si ta keeper, kiko ta lokual ku por pasa, pero pa forma parti di un academy kiko tambe kon bo tin ku yega. Djis yega serka Jean Marc, papia ku Jean Marc. Kombersá kuné, tin pregunta, fásil reach it out, bo por bai riba Instagram, bo ta djis busk'é un biaha mas GM Academy International, bo tin tambe sin laga afó, bo tin Jean-Marc Antersijn mes dirèkt, DM, mand'é un message i ku bo ta interesá pa ku bo yu. Por reach out pa yega serka Jean Marc ke men ora e ta bira mas fácil. Men esaki ta echa oportunidad ke men tin mas porta pa habri no. No, sigur. Anytime nan ke contact mi, nan por. Manera mi a bisa, mi ta open pa any request, any pregunta. Mi a yega duna par di motivational speeches na par di clubs na Aruba caba, na scolnan, y mi ta haya mensahe. Dus tin e muchanan efo cu cu tin e will, anto tin e gana pa por yega y y kier sa mas. Dus Anytime anybody ku ta ku ta skuchando awor aki ku kier reach out, just reach out, just do it pasobra bo no sa nunka ku ku e lo por bira algo. Yeah, yeah. Master hombre. Check it out, Resi Cool FM. Awe riba djaluna, un tempo dushi aki. Awe, mi ta sigur ku yun hende por reclama ta calor. No. Ayer ta hopi calor, ke men bo por enferwag ku awe awa lo Lo basha pasobra ayera ta ta hopi calor mes, hopi calor, hopi calor, hopi calor. Mi ta kere si bo ta ku ven, lo awo bo tin dos ven. Y si bo tin airco, mi por bisa bo dos airco, pero mi ta sigur sigur ku e temperatura e baha si. Ke men, si bo tin normalmente na aki denen e ta 24, pero danki Dios ku e E clima aki den ta net net. Bon, pero.